Илариа хәыҷы 16 шықәса лхыҵуеит, хәыҷаахыс АДЦП лымоуп, дызтәаӡом, лхы лзынкылаӡом, дызныҟәаӡом. Арҭ ашықәсқәа зегьы лҭаацәа лгәабзиара аиӷьтәра иазықәԥоит. 2013 шықәса раахыс агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраара лынаҭоит. Амедицинатә технологиақәа Москватәи ринститут аҿы акырынтә аҽыхәышәтәра дахысхьеит. Иахьа даҽазныкгьы лара ацхыраара лҭахуп. Москваҟа ҳцароуп, избан акәзар, ахәыҷы лхаԥыцқәа лыхьуеит, лхаԥыцқәа иҵыхтәуп, алечение рзутәуп, анаркоз ала, уи операциоуп, 2 сааҭк, 3 сааҭк аамҭа иагоит. Убри азыҳәан ара ирзыҟаҵаӡом, Москваҟа ҳцароуп. Имҩаԥгатәуп агенетикатә ҭҵаарақәа, уи адагьы Лариа илҭахуп иҷыдоу афатә, избанзар ахәыҷы илыцлаӡом, афатә Аԥсны ирҭиӡом. Есымша илаҳҭо афатә уажәы ҳара иаҳҳәап иаҳфо, лара илыцнаҵаӡом уи аҩыза афатә, насгьы еиҭах илцәыцәгьоуп, илзыжаҳәаӡом, илзыцәацәаӡом лара дхәыҷы аахижьҭеи, убри азыҳәан апитание идырҩит. Ара ирҭиӡом, ахә цәгьоуп иара. Ноиабр азын уа ҳанышьҭыз Москва, уа шьҭа илаҳҭо ҳалагеит. Ноиабр ахижьҭеи илцәыцәгьан даараӡа, иаргьы агьама усҟак илгәаԥхаӡом лара. Насгьы есымша иахьа илфо, илжәо лара уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь илцәыцәгьоуп ажәра. Иара шықәсык еиҳангьы илыжәлароуп азыҳәан, усгьы сгәырӷьоит, кьылак аҟара иҳацлеит, иара кьылак иҳацларц азыҳәан шықәсык еиҳаны аџьабаа ду адысҵон абри ахәыҷы крылфарц азыҳәан ҳәа. Иҳахәоит иара, убыс сгәырӷьоит убри аҩыза смесь ахьыҟоу. Ахәыҷы ацхыраара лыҭразы имҩаԥгатәу аусқәа 223 600 мааҭ артәоит, афонд «Ашанахь» аԥара ахыԥхьаӡаларҭа аартуп. Иахьа ацхыраара лҭахуп акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ахылаԥшра знаҭо Багателиа Елариа. Елариа ачымазара даргәаҟуеит дааижьҭеи. Лҭаацәа даараӡа напы лыдкылан драаӡоит, аха ари аҩыза ачымазараан иуадаҩуп есымша ахәара. Убри аҟнытә, иахьа даара ҳара ҳацхыраара рҭахуп ари аҭаацәара. Аҳәара ҟасҵоит, ҳазегьы аганаҿ ҳаанымхап, ҳлыцхраап абри ахәыҷы. Абаҩрҵәыра аметодист Арзадина Агрба ахәыҷы дгәеиҭеит, амассаж лзыҟаиҵеит. Елариа дхәыҷаахыс лҭаацәа ацхыраара шлырҭо, лани лареи иааигәаны ишеимадоу убарҭоуп, иҳәеит аметодист. Есыҽны абаҩрҵәырақәа, амассаж, аӡытә терапиа уҳәа ирацәоуп ахәыҷы илзыҟарҵо, иаҭаху акурсқәа лыгрыжьӡом. Аҳәынҭқарра лыцхраауеит, хәыда-ԥсада ареабилитациатә центр аҿы ацхыраара лырҭоит, лҳәоит ан. Елариа ахәыҷы илгәаԥхо улырдыруеит, еиҳаракгьы бзиа илбоит лан аԥсышәала данлацәажәо. Урыстәылагьы ҳанцо, уажәы аврачцәа акы нларҳәо, акы дынцәыҟами, нас ԥсышәала слацәажәоит, лыԥсы иаҳа иҭалоит лара ус. Ԥсышәалагьы ҳлацәажәоит, урысшәала, избанзар, Урыстәыла ҳцоит, уа аҳақьымцәа ирҳәо лзеилкаалароуп ахәыҷы азыҳәан, урысшәалагьы слацәажәоит. Агәабзиара еиҳау ыҟаӡам, рыцҳарас иҟоу аԥсҭазаараҿы, уи азы аԥара аныхшәаатәу лассы-лассы иҟалалоит. Афонд «Ашана» ахыԥхьаӡаларҭақәа аартуп, зегь раасҭа имариоуп шәыҩны шәыштәоу, шәҭел ала номер 50-50 ахь ажәа «Добро» SMS ала ашьҭра. Аԥара ахыԥхьаӡаларазы аинформациа афонд «Ашана» асаит аҿы икьыԥхьуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.